Abigail hei Bible khou kazanc tatmeipui khwan e. Abigail twmei kabah hei pu tuang neihlamei tw tuang e. Abigail tuang pary hei OT Bible 1 Samuel 25 khou pang e. Abigail hei muang kaidai khou bammeipu Nabal now khwan e. Abigail hei kalun kacha gaymei khatni ningting rui padikmeipui khwan e. Tiki kaganv Nabal thu kazanc talui nam pangmei de. Neih khat David rui karihmei nunc thaulouna Nabal ta suaihiamlou khang suang guang khwan e. Tiki kamei tanthihmei khatni kalung duimeipu swmei zaeng ruina ramh khat si tiilou makna phutlouna diulou dat kan the. Mi pat kanmei guay tei Abigail rui thay pat lana, katumh kaluak tu gay zanggaymei puat chamdanv lana, kabangmei nunc ta duakna David ta ariu khang tat the. Kamei theihmei ta ping makna David ta how rap le, punkhum keyna kalumna sa the, Akaipouc, ai rui samei hei nkinglou o. Nang bangc Nabal rui khuailoumei guay tei ramh khang chaklou rio. Kalam thu kamei ramh khat si kengpuimei hamh the, kazanc taluina kamei pangmei de. Abigail rui David ta Ravguangc zanc khou rui suaihiamlou the, tiki kamei rui phungc guangmei kaipat hei laalouna ro twna sa khwan the. Khoutei David rui Abigail phungc guangmei kaipat ta laalou the. Kum tina Abigail neihlana kakai han dat kan the. Mi nungc tei Abigail rui kaganv Nabal khatni kakaimei nunc guay panty kalou kan e, khatni David rui khum khangmei daw nimei khou rui zei kareylou the. Mi tangv bam kanak khou Nabal thei the, kum tina David rui Abigail ta kanow khang laa dat kan the. Asei thu Abigail guangc David now swna neihlana lungc dat kan the. Asei aniu rui thay e twmei thu Abigail twmeipui hei ravchaptatmeipui, kalun kacha gaymeipui, ningtingmeipui, natsa thaymeipui, nzian thaymeipui khatni thauna naimeipui e. Hei zaeng rui ai rui nzianmei arup arian swmei guay khou ai rui asei karianlou ni e twmei thu, aniu alau sw bam sini Abigail kumcna reymei khou, ningtingmei alau swna lungc khou, kaneimei khou ravchaptatna lungc khou, kathumhmei khou meic rui nzianloumei lat sa thay khou, padeihmei khou nzian thay khou, khatni panguhmei khou thauna naina lungc khou. Hei guay hei aniu khou naina khatni taanc patna lungc e thei, Ravguangc rui chwnloumei alau nunc aniu sw puni the. Abigail tuang gaymei kheiliak guay aniu meic guayna khou naimei sw diu. Amen.